Christmas mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi kwa nzĩa ĩla yaĩle nĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Aklĩsto aingĩ kwĩyumĩlya makanisanĩ kũtanĩa sikũkũ wa Kĩsimisi, mayose ĩvuso yu kũtanĩa na maũkwati mũnini. Viasala kwambata vanene sikũkũnĩ, na mũno sekta ya ũkui, maũteli na ũtalii. Amwe ma mwaitũ Kĩtui kũtetheka na syana mũthenya wa Kĩsimisi, maiweta ũũ taw'o mũthĩnzĩo mũseo vyũ. Na minista wa ũĩmi Kitui Mbaya Kĩmwele kũkũlya Akamba mamũkwate mbau Kalonzo kwosa ũsumbĩ 2027. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Teresia Mwende nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa kũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we wĩna ũtũmani wĩva kwa Akenya kavindanĩ kaa maendee na kũtanĩa sikũkũ? Wĩna ũtũmani wĩva kwa Akenya kavindanĩ kaa maendee na kũtanĩa sikũkũ? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana maũthaithi ma kũtanĩa sikũkũ wa Kĩsimisi nĩmatwaĩw'a makanisanĩ me kĩvathũkany'o isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, vala, kana vamwe na kũlilikana ala maũkwati mũnini, Bishop wa kanisa wa APC Samuel Kathita wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingi asya kana Kĩsimisi kya mwaka ũũ kĩvikie kavindanĩ kala ene nthĩ aingĩ mavinyĩĩtwe mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Kavindanĩ kau nake seneta wa kaũntĩ ya Kitui vamwe na mũmbunge wa Kitui West Mwandu Edith Nyenze maneenea AIC Kyondoni nĩmathuthya Aklĩsto kũtethany'a mo kwa ene ĩla amwe moo makwatwa nĩ mathĩna. Hosea Kĩmanzi nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Mũthenyanĩ ũũ wa kũtanĩa Kĩsimisi, athaithi makanisanĩ kĩvathũkany'o ĩlembeta ĩĩ ya Mwingi nĩmosaa ĩvuso ĩĩ kũtananĩa na kwĩsanĩa kwa vamwe. Nĩtwaumya ũndũ wa kũtetheesya andũ ala matetonya, the needs and the orphans. Bishop Kathita wa kanisa wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingi nĩwe watongoesya ũthaithi wa kũtanĩa Kĩsimisi kanisanĩ ũũ, vala aineena wasya kana Kĩsimisi kya mwaka ũũ kĩvikie kavinda kala ene nthĩ aingĩ mavinyĩĩtwe mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ĩvindanĩ yĩĩ tũĩ yu nĩ ĩvinda yũmũ, na andũ aingĩ o na woona maithaitha ta mũtongoi wa Lilya, nũkwona mothyũ moo mayonany'a kũlea kwĩanĩwa nũndũ wa mathĩna ala kana challenges sya ũndũ kũilyĩ yu. Nĩtwĩsĩ nesa andũ aingĩ o na kwova nyũnyi maineova nũndũ mbua ndĩneua. Kwoou silikalĩ yĩitethya kũndũ kũla kũngĩ nĩlilikane kũtethya kũla kwĩ na nzaa. Na twĩtetheanĩsya kũndũ kũmwe kwĩ na ua. Kau kaku kaseo kanini ũya, thokya ũla ũngĩ, nĩ kenda twĩsanĩe twĩ yĩmwe. Nĩtũkwĩka ũu? O wĩ o vo, Bishop Kathita nĩwongela na ũkũlya ene nthĩ kũtanĩa sikũkũ ũũ metũĩe na kũlilikana mavata moo ma ũnĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ ya Christmas yĩkwĩthĩwa maũtatwa maingĩ ma andũ kũtw'ĩka alevi ma syĩndũ sya mĩthemba mingĩ. Kwoou, asyai na avuvu nĩmaĩlĩte kũsisya, o na andũ mwene, o na andũ aima nĩmaĩle kũsisya maikasherekee Christmas na syana syoo ile ũsyoka sukulu, kana we mwene maũndũ make maikwama, na ayĩvitha mathĩnanĩ ũtakeyumya vo. Ũneeni wa Bishop Samuel Kathita nĩwakwatwa mbau nĩ Reverend Simon Mũvengei wa kanisa wa IPC Kautha, vala aineena wakũlya ene nthĩ kwosa ĩvuso ĩĩ na kwonany'a wendo na kwĩsanĩa kwa vamwe na ala mate na kĩndũ ĩvindanĩ ĩĩ. Kana ethĩa Yesũ Klĩsto nĩwatũtethisye, naitũ tũmatethye ala angĩ. Ethĩa ve andũ me vakuvĩ manyivĩwe nĩ kya ũya na kya kwĩvw'ĩka, maete mũsyĩ kwaku. Ũsu nĩw'o wĩtĩkĩli. Yesũ atiie ĩtu atheea kũũ nthĩ, naku mete vaa mũsyĩ kwaku, nĩ kana ũye kĩnini kĩla wĩ nakyo, na ũmaony'a wendo wa Yesũ. Andũ ala mwĩ na syĩndũ, nũseo kũnenga, kũshare syĩndũ syaku, kana kũaany'a syĩndũ syaku kwa andũ ala mate nasyo. O na kana wakona, ndũkasye ti kaku, kanenge o kĩndũ katonya kwĩw'a nĩ ĩvinda ĩseo ya sikũkũ. Mũmanthanĩe sikũkũ. Ũmanyaa kana wĩ andũnĩ maku, ĩla wakwatwa nĩ vata na andũ maku makwosa vata waku ta vata woo. Ngĩrivotĩa vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ kĩwĩonĩ kya kũamũkĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmeyumĩlisye nĩ kana kũthokya sikũkũ wa Kĩsimisi. Nthĩnĩ wa ũthaithi ũũ, athembi na atavany'a ma ũvoo mũseo nĩmaendeeie na kũthingĩla vata wa kwĩkalany'a na wendo na mũuo na kũtanĩa vamwe ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ ya Krismasi. Ĩngĩ namo mateleva mayendeea na kũkũlw'a maendee na kũthingĩlĩla mũuo na kwĩthwa me ngũnũ lelũnĩ nĩ kana kũsũvĩa mathayũ ma akua. Daniel Mwongela na maũvoo. Ũũ nĩw'o maũndũ meeilye masaanĩ ma ũtukũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ene nthĩ kuma kona syĩ kĩvathũkany'o maikomanĩa makanisanĩ ala me vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kũtwaĩĩsya mboya na misa, o ũndũ ũmwe na kũtana kũthokya mũthenya wa sikũkũ. Vaa atavany'a ma ũvoo mũseo, ũndũ ũmwe na athembi, maikũlya ene nthĩ asu malilikane kana mũthenya ũũ nĩ wa ũtanĩa ĩsyawa ya Yesũ Klĩsto, ĩndĩ ti mũthenya wa kwĩlikya mĩtuonĩ myathe. Jukumu la kwanza, ili pia tuone maana ya kuendelea kumkaribisha kila siku katika sakramenti na neno lake. Hivyo ndivyo tunasherehekea katika usiku wa leo. Nasi tujiulize, twapaswa tufanye nini ili hii sherehe iwe ya kweli katika maisha yetu? Twapaswa tufanye mambo kadhaa ili tuweze kusherehekea kwa ukweli na ukamilifu sherehe ya Noeli. Kwanza, tufungue nyoyo zetu, tumkaribishe. We open our hearts and mind to welcome him. Wale ambao wanapendelea, nenda kwa chai badala ya pombe, ili msije mkwaruse mwingine asisherehekee inavyopaswa. We avoid places that can lead us into harm. In whatever we do, let us be measured, and let us avoid excesses. Whatever you eat, whatever you drink, do it in moderation so that we can avoid some of the things we call careless deaths or careless injuries. This is a day as Christians we reflect on the birth of our Lord and Savior. My prayer to all of us is that we step back and see who we have hurt along the way. Forgiveness is very important, and so everybody, we want to wish them well. O ĩngĩ, o namo mateleva nthĩnĩ wa ũthaithya nĩmakũlilw'e methĩwe me metho nĩ kenda mĩthenya ĩno yĩthĩwe ya ũtana na ndĩkethĩwe na mĩthenya ya ũmeta kumana na mbanga ila itonya kũkũsĩĩwa. Wakati mwingine tunatumia vibaya, na hasa sana nimeangalia vile madereva wanaendesha magari kila mahali. Wengine hawafuati sheria. Naomba kila dereva afuate sheria, akijua ya kwamba ni lazima atunze maisha ya wengine na maisha yake mwenyewe, kwa sababu kupata ajali na watu kuumia, wengine kufa wakati wa msimu kama huu wa furaha ni jambo mbaya sana. na linafanya mioyo ya watu wengi kuumia zaidi. But also we ask those who could be traveling even on Christmas Day, even within this stretch up to New Year coming back, that we observe traffic rules. Let us share with our neighbors. That extra we have, let it not go to the dustbin. Let it not be more than enough. Let us share it with our neighbors. Let us share it in homes. We have so many homes. Ndikwendea sikũkũ mbaĩlu, nĩtawa Daniel Mwongela kuma kauntinĩ ya Masakũ. O na kwĩthĩwa ngalama ya mĩkalĩle ĩvinyĩĩe ene nthĩ aingĩ, ũtalo mũnene wa ene nthĩ nĩwoneka ũitambũka isionĩ sya Ũkamba. Kĩndũ kĩla kyongela vinya maũndũ ma ũtandĩthya isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ũtandĩthya wa ũkui nĩ ũmwe waketha vanene ĩvindanĩ ya ndambũka sya sikũkũ ĩtina wa ndivi sya ngalĩ kwambata, na mũno kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi na kũla ene nthĩ aingĩ mekalaa maũndũnĩ ma ũthũkũmi. Viasala ta sya mĩkaawa iinatĩlwa ĩtina ene nthĩ mayumaalya mĩsyĩ yoo kũtanĩa sikũkũ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Isio sya Ũkamba nĩsyakũsĩĩe ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũndũ kũngĩ kũla ene nthĩ mathũkũmĩaa, na kĩtuminĩ kĩu mathooa ma ngalĩ kũendeea na kũalyũka, na mũno mũno kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi kũlika isionĩ sya Ũkamba. Vala ngalĩ ila syumĩte isionĩ sya Ũkamba syoneka itheesya mathooa kwĩthwa kũte na andũ aingĩ mambatĩte. Kuma vaa kũu Ilovi tũtwanĩtwe na mbesa nini, nũndũ andũ maumĩte Ilovi mokĩte kũu mĩsyĩnĩ. Ũkĩla ndonya ũkũlya mateleva, tĩkua andũ nesa, nĩmakua nzĩa yaĩlĩte. Na tĩtũngĩa saa ila syĩ vaa mũvea nũndũ wa kũtwĩlũkya andũ maitũ mĩsyĩnĩ. Sikũkũ ya mwaka ũũ na mwaka mũthelu. Sikũkũ ya mwaka ũũ ndĩ na mbesa nũndũ maisha momĩte. Maisha mambatĩte ũlũ na andũ mai na mbesa. Ũkĩla ndonya ũkũlya na ngalĩ sitũ, mwĩambatĩsya andũ tikiti. Mũsisya kana uchumi nũndũ twaffectwa matatũnĩ, nĩwaffect biashara yetu. Kũla no nokũlya na andũ nĩ kĩndũ kya mũuo, kĩsikũũ nesa, na matũsũvĩe andũ maitũ, na ikatũma mũthya. Wasisya Ilovi, nĩmeũkua na 560, wĩthĩa vu ve kavaa, nũndũ yoka vaa yũkambata ĩte na mũndũ, nũndũ kũu kũi andũ. Lakini kũya yakua na 500, yavika vaa, ĩvike ĩsembete Ilovi yose 500, wĩthĩa wĩa nĩ mũseo. Na kumana na kĩĩ, ene nthĩ ala matambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba mawĩtata mokĩlya maũndũ ma viasala na wĩvo ũkui isionĩ sya ndũanĩ, mevo akui ma tũmota. Watata sisya ngalĩ syĩngĩvĩte mũno, o na kĩwanzanĩ ngalĩ syĩkalaa mũno itakua, lakini yu flow ya andũ yĩtumĩte ngalĩ sita sya nũndũ ona ngalĩ syuma vaa syĩ nthei ikalatya andũ Ilovi ikaete ĩ economy ti ĩthũku yu. O na andũ ala me kũu mashinani nĩmavikĩiwe nĩ kĩndũ wasaĩthya nao nĩmew'aa mũyo. Na nengĩ nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩu, nũndũ wĩkwatyo witũ w'onthe wĩthaa wĩ kũla kwĩ Ngai. O na itwĩtĩkĩne, o na ma tũmota, kĩla mũndũ onthe e active, kĩla mũndũ akuĩte, vandũ tĩvasya 200, tĩkuana na 400, ngalĩ vandũ tĩvasya 250, ĩkuana na 500 and above. Watata ũsisya msimu wa sikukuu, andũ nĩmokĩte kwa wingĩ, kumeso andũ nĩmokĩte. Na watata ũsisya ĩ flow ya andũ, ti asitĩe kũlikwa sikukuu ĩla ĩngĩ. Na ene nthĩ namo matae maũtana maũndũ ma mĩkawa mainatilwa nĩ ĩtina na kũndũ kũngĩ kwa kwĩtanĩthya. Ene nthĩ maumaalũkĩtye mĩsyĩ yoo kana syana syoo kũtemwa nĩ nzeve nzaũ ĩvindanĩ ya kũtanĩa sikũkũ ya Kĩsimisi. Tũineenea ngewa ya biashara. Actually, naisya etha nĩnĩthaa na andũ taũnĩ ya andũ anini kĩw'ũnĩ. Nĩnĩthaa na andũ around 3,000. Lakini yu naisya around ĩĩ nĩona biashara no yendangĩte nthĩ nũndũ andũ ala nĩona mo no around o 1,000. Kwoou nĩona biashara nĩyendangĩte nthĩ mũno na nĩkwatya no ũndũ wa mĩkalĩle na mũno mũno nũndũ wa ngalama ya maisha, nũndũ wa kwĩmbĩthw'a ngalama ya maisha no ĩendee na kwambata. So ĩvindanĩ yĩĩ ya Christmas, nũndũ twĩsĩ andũ nĩmekũmbũlĩtwe nĩ maũmũ maingĩ mũno vyũ, nĩndonya ũkũlya aheshimiwa, ngakũlya atongoi, ngakũlya andũ ala me ona vinya, wĩthĩa no masapoti andũ, nũndũ kũu mĩsyĩnĩ kwĩ andũ matanesa ũya ũsikũkũ, kwĩ andũ matetonya, kwĩ o amwaitũ akũũ. Kwoou ti ũw'o ngwasya tũineenea ngewa ya biashara, ti ũw'o ngwasya oyu biashara no ĩkwoneka o yĩ o nthĩ, lakini tĩiasya yĩ nthĩ mũno vyũ nũndũ wa kwĩmbĩthw'a etha no tũkwata o andũ o 1,000, ti o andũ anini. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maana ma ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmeyumĩlya kwa wingĩ isionĩ sya kwĩtanĩthya na maotelinĩ manene kũtanĩa mũthenya ũũ wa sikũkũ. Ona ĩtina wa kwĩtha mainyungunyĩsya ũmũ wa mĩkalĩle, ene nthĩ mainevinge mĩsyĩnĩ, ĩndĩ nĩmeyumĩlya na kũtana vamwe na endwa moo, vala yu maoteli manene mausũĩte nginya mweinĩ wa mbee mwaka wa 2026, sekta ya ũtalii kauntinĩ ya Mombasa na isio sya kĩsũanĩ nĩkwĩthĩwa yĩketha vanene kavindanĩ kaa nĩ kumana na atalii ma kuma nthĩ sya nza na ala ma vaa nthĩ ya Kenya kwĩtha maitambũka isionĩ isu. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Ene nthĩ na atalii nĩmeeyumĩlya kwa wingĩ kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya kwĩtanĩthya kauntinĩ ya Mombasa, kũtanĩa sikũkũ na endwa moo, o na ĩtina wa kũlalamĩkĩa ũmũ na ngalama nene ya mĩkalĩle. Ya last year ilikuwa nzuri, ya huu mwaka pia, ya huu mwaka ni gumu kidogo. Hakuna do vile kama last year, but we hope for the best. Mungu, tukivuka next year, kuna labda kutakuwa na pesa. Hii mwaka imekuwa ngumu sana. Biashara kama kawaida zinaendelea. Nashukuru Mungu ametuamsha salama, watu ni wengi na biashara tunaona zimeamka sasa. Watu wako tayari, tumejipanga kibiashara, tuko tayari kwa kila jambo litakalotokea, ila mradi tufanye biashara tu. Nataka waletwe wengi sana, wageni waje kwa kumiminika sana, kwa sababu biashara tumejipanga kwa sababu yao. Nĩmakũweta kana sikũkũ ya mwaka ũũ yĩ kĩvathũkany'o na ya mwaka mũvĩtu, vala yu atanĩthya mawete kana o na kũtw'ĩka kwĩ wingĩ wa andũ, viasala syoo syĩ nthĩ mũno. Yaani tunauza lakini hakuna wageni. Wageni ni wale wingi wa kuja ogelea na kwenda. Na tunapita, yaani vyakula vyabaki vikibaki mpaka tuna give up kuwa hatutafanya kile, tunajipa moyo hivyo hivyo. Tunafanya. Mimi leo sitapanda boat. The reason behind ni kwa sababu mimi kama mwanafunzi, boti inalipisha pesa mingi, na mimi kama mwanafunzi sina pesa, na hiyo ndio inafanya sitapanda boti leo. Yeah. Leo ni kujivinjari tu, kuogelea na kutembea tu, kupiga picha. Ni idadi ya watu mwaka huu maeneo haya yameongezeka, na ndio sababu hata tume improve our response standards. We have had several meetings just to make sure that we are equal to the task, ya kwamba wale watu wanaongezeka na pia sisi tumeongeza idadi ya wale ambao wana respond. Kavindanĩ kau namo maũteli manene na ala me ũtee wa ũkanga nĩmausũĩte atalii ma nza na ma vaa Kenya, na ala makwĩthĩwa mayĩkala nginya mwainĩ wa mbee mwakanĩ twathi wa 2026. It will amaze you. It will amaze you that, you know, we have most of our clients being local clients. But it is notable to note, you know, the Kenyans living in diaspora coming for holidays are also, you know, a lot of them. So I would actually classify the biggest market being the local market, with a little bit of support from the international market, and even the international market being the diasporas, you know, the Kenyans living in diaspora. But a lot of families, I mean, the crowd is made up of families, you know, both nuclear and extended families. And it is quite an amazing sight to see when people come together in such capacity. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũu ene nthĩ, nthĩ yonthe maitanĩa sikũkũ wa Kĩsimisi, mũyo na ũtanu wa mũthemba w'oka nĩwĩkũmbĩla wodi ya maternity sivitalĩnĩ wa Kitui Referral, vala amwaitũ kauta matetheka na syana. Maineena amwaitũ aa nĩmaweta kana syana ii tasyo mũthĩnzĩo mũnene vyũ na mũseo kwa Kĩsimisi, vala mwaitũ ũmwe ũtethekie na mavatha kwĩsĩla nzĩa ya kũtemwa. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Ũmũnthĩ nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kitui Referral, wodinĩ ya kũtethekya amwaitũ nĩyusũĩte ũtanu, ĩtina wa amwaitũ kauta kũtetheka ũmũnthĩ matukũ 25 ma mwei wa Disemba, vala ene nthĩ aingĩ makũtanĩa syawa ya Yesũ Klĩsto Mwovosya wa nthĩ, vala wodinĩ ĩĩ kwĩ na ũtanu na kĩo kya tũkenge tũla tũsyaiwe. Amwe ma amwaitũ maineena na Mũtongoi TV matongoew'e nĩ Agnes Mũnyoki kuma mĩw'anĩ ĩla ĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla ũnavikie nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ kwĩĩoo, ĩndĩ atetheka na syana ilĩ sya mavatha ndatĩka 10 sitaĩle syũngame saa 6 sya ũtukũ ũmũnthĩ. Akwata syana ilĩ sya mavatha, kavĩsĩ na kelĩtu, vala winengie masyĩtwa ma Emmanuel na Patience, o tondũ ũkũelesya. Nĩnavikie ĩyoo masaa ma saa 5, navikĩa kũthimwa nzĩa yakwa ya ũsyai, navikĩa kũtũmwa theatre masaa ma saa 2 na saa 3 vau, navikĩa kũsyaa mwana saa 5:50. Ũla nĩ ũtanu wakwa ta inyie nya syana. Nĩngwasya nĩ mũvea tondũ nĩnakwatie syana syakwa ilĩ navikĩa kwĩta kana. Kala kana ka mbee, Patience Mawĩa, then ka kelĩ, kala kanetawa, kala ngũketa Emmanuel, Mwangi. Amwaitũ angĩ ala matethekie ũmũnthĩ matukũ 25 nĩmaweta kana maĩ na wĩkwatyo wa kũtetheka ũmũnthĩ wa sikũkũ, na kũweta kana ona kwĩthĩa manethĩĩtwe maatĩĩte maelesyo ma matakĩtalĩ nthĩnĩ wa iliniki syoo, vala menda amwaitũ kũea syana syoo kwa wendo na kwa wei mũseo, no kana syĩthĩwe na ũima mũseo wa mwĩĩ. Natanu wĩthĩa nĩkwatie kana ũmũnthĩ tarĩki 25. Nũkie vaa wĩa saa 10 syendete. Ĩndĩ ndikũ expectia. Nĩmaingĩ makwendaa kwĩthĩwa me makwatie mwana takwa, ĩndĩ manavikie na ti kwenda kwoo. Ĩndĩ no tanu na mũvea mũnene mũno. Kwatie mwana kana kamwana ta Yesũ. Ĩndĩ ngwenda ũkete Emmanuel, Joseph, but nitachagua moja kati ya hizo mawili. Ngasherekea syana kũndũ kwĩlĩ, kana Yesũ. Wodi ĩĩ nĩendee na kũkũsĩwa kwongeleka kwa syana ila siendee na kũsyawa suo. Matakĩtalĩ maithuthya amwaitũ aa vata wa wei mũseo na kwĩkĩĩthya ũmũnthĩ ũũ wa sikũkũ, amwaitũ aa vamwe na syana syoo nĩmakwata ũduma nzeo nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ. Nĩkie vaa mwendo wa saa 6. Nĩsĩvika saa 8 nĩtethekie na mwana ka kelĩtu. Nĩna ũtanu. Na kũtavya mũndũ, ndũkatate ũkue wĩsĩ ndũkwenda kana. Na si enyewe wasyaa kana ndwaĩle nĩ kwĩtĩlĩka. Ve mũndũ ũngĩ wĩvaanza kũmanza mwana. Wĩkalĩte myaka kadhaa nũkwenda mwana, lakini we wakwata kana waĩle nũkasũvĩa nesa. Ndĩrivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Wĩ na ũtũmani wĩva kwĩ Akenya kavindanĩ kaa maendee na kũtanĩa sikũkũ? Ũmwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩte kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũmwe akasya, Mũtongoi TV, nyie vakwa nĩ kana mateleva matwae ngalĩ na spidi ĩla yaĩlĩte na mayumanwa na ũkĩ wa tũnyusu na maisherekea sikũkũ wavĩta. Nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, Akenya maitanĩa sikũkũ malilikane sukulu nĩ January. Nĩ Nathan Motiso kuma Nzoueni Mũtitũnĩ Ngelani Ward. Endeea kũendea Kenya sikũkũ nzeo kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 vamwe na ũtao waku kũla kwĩ Kenya. Nĩtũsyokethetye twendee na kũmanyĩthya. Kuma vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, twĩmwendea Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ mwaĩlu wa 2026. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Matiliku kya Mbeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 26 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana wakana ũũ atei ma ndĩni ya Kĩklĩsto maikwatĩanĩa va nthĩ ya Kenya na nthĩ yonthe kũtanĩa sikũkũ ya Christmas. Mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwakwatĩanĩa na amwaitũ ala matethekie na syana vamwe na ala meteelete kũtetheka sivitalĩnĩ wa Kambo ũla wĩ Kibwezi East nĩ kauntinĩ ya Makueni kwa kũmanenga ũtethyo wa lĩu woo na wa syana syoo vamwe na tũtolo twa Pampers. Aineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso yu, Doctor Wambua, ũla wĩthĩĩtwe aitoeesya ĩseso yu kĩla mwaka, nĩwaelesya kana kĩeleelo kyake nĩ kũtanĩa sikũkũ ĩĩ na amwaitũ aa vala wenda atongoi angĩ kwosa mwolooto ũsu. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala wanengane lĩu ũũ woo na wa syana syoo vamwe na tũtolo twa Pampers kwa mbee wa amwaitũ 20 ala maendee kũtanĩa sikũkũ ya Christmas mwaka ũũ, kwa kũkwata syana vamwe na angĩ ala meteele kũtetheka nasyo sivitalĩnĩ ũũ wa Kambo, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Vala Doctor Maurice Wambua waweta eka ũu ta nzĩa nene ya kũtanĩa sikũkũ ya mwaka ũũ. Mũthenya wa Christmas nĩ mũthenya special, na o tondũ tũandĩkĩte na kũlingana na ũndũ maandĩko maandĩkĩtwe na ũndũ tũsomethaw'a, nĩ kana ũũ nĩ mũthenya wĩthĩawa wĩ mũseo wa kũshare. Kwoou twĩ vaa tũte na maũndũ maingĩ, nĩ kana tũkũshare na the new mothers, na tũishare na the new babies ila isyaiwe, nĩ kana wĩsĩthĩe ithyonthe nĩ twa fellowship in the spirit of Christ Jesus. Na this is not politics, ti siasa, this is not politics. Twĩkaa ũu kĩla mwaka, every year, nĩkwĩthĩwa it is a way of fellowshipping, it is a way of being together, and it is a way of sharing in the spirit of Christmas, kũshare na ala less fortunate, na ala mathyũmũie, na syana, na kũcelebrate syana ila isyaiwe wakati ũũ na mũsimunĩ wa Christmas. Doctor Wambua, ũla wĩthĩĩtwe ainengane ũtethyo ta ũũ kwa amwaitũ masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o sikũkũ ya kĩla mwaka, ayenda atongoi kwosa mwolooto ũũ na kwĩthĩwa mayĩsanĩa na atũi, anyanya, na ene nthĩ ma ũkwati wa nthĩ. Region syonthe sya kũũ Kenya, nĩwonie atongoi kũndũ kũngĩ kĩvathũkany'o maishare Christmas na andũ moo, maitembelea andũ moo, makanenga lĩu ala mata afford lĩu, maingĩ makatewa kuma nĩ gesture nzeo ĩnenganĩtwe, lakini yu kũũ kwitũ wasisya, kũingwa ũtongoi o na ũmwe ũnesa kwĩyumĩlya ũkweta ũnengana lĩu, ũsapoti ala mate na lĩu, ũsapoti ala me thĩnanĩ. Kĩla ndonya kũlya nĩ atongoi nĩ kana o yu ti wakati ũla wa kwĩyenda mũndũ kwĩka maũndũ make mwene, lakini wakati mũndũ kũshare na andũ ala make na ala less fortunate. Wĩthĩa me makosa andũ mai ũkaya chapati, ũkaĩka ata, na andũ angĩ wĩthĩa mainaya, na angĩ wĩthĩa maina celebrate. Whatever small you have, you have to share with the rest. Mwolooto ũla wakwatwa mbau nĩ Abdulaziz Ali, ũla nĩ ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ ũũ wa Kambo, vamwe na amwe ma amwaitũ ala matetheka ĩsesonĩ yĩĩ. Waendelee kututembelea, tuendelee kudumisha jamii yetu, tusaidiane. Ni wito kwa kila kiongozi ambaye, hata yule ambao anajiweza katika jamii, tuweze kusaidiana sote. Tumeshukuru, manake si rahisi kukumbuka ukiwa hapa hospitalini, na tungeomba azidi kubariki na wengine, akiweza kuendelea kuwa na huo moyo wa kubariki wengine pia. Tunamshukuru sana Maurice Wambua kwa kutuletea zawadi ambayo ni njema kwetu. Mũtongoi TV kuma sivitalĩnĩ wa Kambo, Kibwezi East, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwakwatĩanĩa na athaithi kanisanĩ wa Holy Trinity kũya Webuye kũtanĩa sikũkũ wa Kĩsimisi, aitũmĩa ĩvuso yu kumya ũkany'o ĩũlũ wa wongeleku wa mbanga sya lelũ ila syaendee kwĩkinya ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ. Wetangula nĩwakũlya mateleva kũatĩĩa mĩao ya lelũ, aiweta kana kaũntĩ ĩĩ ya Bungoma yaĩtye andũ 16 mbanganĩ sya lelũ nthĩnĩ wa syumwa ilĩ mbĩtu syĩ syoka. Ben Mũsaũ na maũvoo. Karibu Webuye Catholic Church. Aineenea ĩkanisanĩ ya Holy Trinity Catholic Webuye, spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula wookĩlya ũkayo ĩũlũ wa wongeleku wa ikw'ũ sya mbanga malelũnĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Kwoou menda mateleva kwĩtha me metho na kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ. Ikiwa msimu wa Krismasi, watu wengi, hasa jamii yetu, watu wanakaa Nairobi, Mombasa, ikifika Krismasi lazima tukulie nyumbani. Sasa tunaomba wale mko kwa barabara, muwe waangalifu, tusiwe na ajali na kupoteza watu. Tuwe na Christmas ya amani, Christmas yenye haina fujo yoyote. Tupunguze kuendesha magari kiholela na kupata ajali barabarani, ili Wakenya wote wawe salama salmin. Wetangula nĩwamenda Akenya kũvoya mĩsyĩ ĩla ĩtiĩtwe nĩ endwa moo kumana na mbanga ithi. Juzi juzi tumepoteza familia moja, watu 12 kutoka hapa Chevaywa. Gari ilianguka kule Naivasha, familia yote ikaangamia. Walikuwa wanatoka kule Nairobi. Investor ananiambia ile imekuwa hapa Muhonje juzi, pia watu wanne kutoka hapa Ndivisi wameangamia. O ĩngĩ, Spika Wetangula nĩwathokya ĩtambya ya President Ruto ya kũseũvw'a kwa lelũ wa Roroni kũthi Eldoret nginya Malaba, aiweta nũũtetheesya vanene kũola mbanga o vamwe na mĩsukumano malelũnĩ. Na ndiyo kwa sababu serikali ya Rais Ruto imeamua lazima tupanue hii barabara yetu kutoka Nairobi kwenda Mombasa, kutoka Nairobi kuja mpaka Malaba. Tayari imeanza Rironi to Mau Summit in three points. By June next year itakuwa imemalizika. Tunataka pia hii kutoka Mau Summit kwenda Malaba. Tumesikizana na rais waanzie Mau Summit, tuanzie Malaba na tuanzie pia katikati, so that we finish it as quickly as is practically possible. Leni tatu upande huu, leni tatu upande huu, magari haikutani, hatuwezi kuwa na maajali. Watu wetu watembee vizuri. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mbaĩ ya Mũkamba nĩyathuthw'a ĩvindanĩ ya sikũkũ ĩlilikane mũũngamo wa kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kĩeleelonĩ kya kũkitĩa ũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Aineena kavindanĩ kala kũĩsanĩa na kũtanĩa kĩsimisi na ene nthĩ wodinĩ ya Kĩvou kũya Mwingĩ, Stephen Mbaya Kĩmwele, ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa nĩma na ũĩthya wa indo kauntinĩ ya Kitui, nĩwasya kana mbaĩ ya Mũkamba yĩũngamĩte na mũtongoi ũũ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele siasa, ĩkũlya mbaĩ kũlea kwĩthukĩĩsya ala mena, kana ala meũthi kĩtina na mũũngamo ũsu. Osia Kĩmanzi na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala kwĩsanĩa sikũkũ wa Kĩsimisi na ene nthĩ mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Thitha Mwingĩ ya Katĩ, minista ũũ mũvĩanĩ wa nĩma na ũĩthya wa indo kauntinĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũno kavindanĩ kaa twelekele mwaka wa kwĩkũnĩa maleve mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Nthĩnĩ na ũvoo wa Christmas vaa kũu kwitũ Mwingĩ, nĩngwenda ũkũlya andũ monthe, na nũndũ twendete mwaka wa kũna siasa, na nyie nĩ mwanasiasa na nĩ waziri, nenda ũmwĩa kana ĩĩ nĩ ĩvuso ĩnene vyũ ya Akamba na Kenya yonthe vala yumĩla, nũndũ waĩthukĩĩsya kuma kũũya Nyanza, waĩthukĩĩsya Mũnzaluo, waĩthukĩĩsya mũndũ wĩtawa Mũkũyũ, waĩthukĩĩsya mũndũ wĩtawa Mbaluya, waĩthukĩĩsya mũndũ wĩtawa Mũtaita, waĩthukĩĩsya mũndũ wĩtawa Woria, kĩla mũndũ enena nĩtwaĩlwe nũvandĩlĩsya ũtongoi, na watata ũsũvĩĩla andũ ala makwenda nĩ mũndũ wĩtawa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kwoou ithyĩ mwaka ũũ ũkĩte, ithyonthe twĩ ĩtina wa Kalonzo. Kavindanĩ kau, Mbaya aikũlya ene nthĩ kũvũthĩĩsya ala me kĩtina na mũũngamo ũũ wa kũmũkwata mbau mũtongoi ũũ. Na twĩkwona mũndũ ũkũthi kando, nũndũ vaa nĩvo vakũkotokoa. Kwoou ithyĩ nĩngũmũkũlya andũ monthe tũsũvĩlye vandũ vala vakũkotokoa, na nĩ vaa ve mwana witũ wa Kalonzo wa Musyoka. Mũndũ ũla ũkũthi kando na wasya wa Mũkamba umĩte Ũkamba, manya we wĩ mũmaitha witũ. Na wĩ mũmaitha witũ, tũũnenga nafasi ũtwanangĩe kura sitũ. Kwoou kura sitũ syonthe syĩ kĩkavũnĩ kĩmwe kya Kalonzo wa Musyoka, nũndũ wasya wa Mũkenya w'onthe wĩ vau. Mbaya Kĩmwele nĩwongela na ũkũlya ene nthĩ kwonany'a wendo ĩvindanĩ ĩĩ ya Kĩsimisi na kũĩsanĩa na ala mate na kĩndũ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Thitha, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Abunge na atongoi aingĩ ala asakũe nĩmendekaa kũsukuma silikalĩ ya katĩ kwambĩĩsya mũvango wa kũĩthaw'a kwa amanyĩw'a nthĩnĩ wa masukulu, na mũno ĩvindanĩ nzaa na mũnyao ũendee na kwĩkĩka na kũkũnũĩa metho isio mbingĩ sya vaa nthĩ ya Kenya, na mũno Ũkambanĩ kumana na kwaa kwa malĩu nũndũ wa kũkosa mbua ĩvindanĩ ĩla ĩnaĩlĩte. Ũũ waneenwa nĩ mũtandĩthya Julius Tangai Monari kavindanĩ ka kũnengane lĩu kwa ene nthĩ ma ũtũi wa kwa Kaseke, Kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩlomeni kauntinĩ ya Makueni, na ĩno nĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtanĩa sikũkũ ya Kĩsimisi, namo vala kavindanĩ kau wenda andũ ma ngoo ya ũlau kwĩsanĩa na ala mena ũkwati mũnini. Atongoi ala maitũ ta ala asakũe, kĩndũ kya mbee, methe mesĩ kwĩna nzaa, na sukulu syĩvingũwa matukũ 5, matate ũndũ vatonyeka ma make sure lĩu nĩwatwawa masukulu. Ĩla school feeding program, methe nĩmekĩa mũkazo, ala me mbungenĩ ta Nzambia, wĩthe nĩmekĩa mũkazo, lĩu ũsu wĩthe nĩwavika sukulu, nũndũ kwĩna nzaa na syana mbingĩ itĩtha na ũwezo wa ũkyoka sukulu nũndũ wa kũewa nĩ kyaũya. Kĩla kĩngĩ, namo atongoi ala asakũe, ala mate asakũe, ala Ngai ũmathimĩte, tambũkya kw'oko kwaku ũshare na mũndũ ũla ũkwona vu ndũanĩ kwaku kana mũtũi waku e mũvinyĩĩe, either no thĩna wa lĩu, either nĩ thĩna wa fees, syana, ndena ũwezo wa fees wa syana, Christmas, no ũndũ Ngai waũkiita ngoonĩ kwaku ũshare na andũ ala angĩ. Tũlika maũvoonĩ meũkonia mathaũ nĩ kana mbĩlĩtu sya kĩmanyĩsyo kya Mount Kenya University nĩmo manewa kĩkombe kwĩtha timu ya aka ĩla nzeo vyũ nthĩnĩ wa mathaũ ma 10 ma ngwatanĩo ya mathaũ ma Kenya University Sports Federation National Games ala matwaĩiwe Eldoret. Mathaũ aa metie vamwe imanyĩsyo nene kana universities 21, kĩmanyĩsyo kya Usiu Africa nĩkyo kĩtongoetye na mitila 24 sya thaavu, kyatĩwe nĩ kĩla kya Kenyatta University, vala Mount Kenya University yatiie na mitila 21 sya thaavu, 25 sya silver na 26 sya bronze. Ũsindi ũũ wa Mount Kenya University nĩ wonany'o wa kana kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkĩkĩĩte kĩthito kĩnene nzikayonĩ sya kũkĩlya inengo sya amanyĩw'a kwĩsĩla mathaũ.